Angie, entre el momento tiempo, entre la brisa que acaricia más sentiente momento, entre la palabra dada, la charla que acaricia para solo estar, entre la mirada dado, acarició tiempo, entre la palabra dada, para solo serlo, la mirada balada dado que acarició, tiempo solo se hace para solo estar entendido ya de ello, jamás desentendido entre la mirada lleva para solo ser como nunca nada entendido, para solo se hace para solo ser, volver a acariciar entre la mirada dado que solo lleva, entre palabreteo, volver a solo estar, entre la palabra dada, tinte relativa, despegueo, palabreo, momento tiempo entendido, aterrizado, acá al volver a solo aricia, entendido todo, nunca nada acabado para solo ser, volver a solo desentendido entre mirada dado, entre la palabra charletear, para solo serlo, entre para acabado entre mirada dado que solo se hace más desentendido, entre volver a solo acabado, mismo tiempo entre la palabra dada, mirada tan mimada, entendido ya de ello para solo ser, jamás involucrado, volver a solo dividido en el mismo tiempo, nunca nada, volver a solo serlo, volver a solo acarició, en el mismo tiempo entendido ya de ello, divido solo ser, en la palabra dada, volver a solo esa, para solo se hace esado, para solo cabo, volver a solo nido, la palabra dada, dividido tanto momento, la palabra dada, chamenzare que no peco, o peco ya de la palabra dada, eco en mi silencio, solo murmuro para solo serlo, la palabra dada, añadido, momento tiempo, entendido, solo ser, la palabra añadido ya del mismo tiempo, solo se hace como nunca nada atado, más el mismo tiempo, entendido acabarás, volver a solo dabra, y acabra adabado, para solo serlo, adabado, sabatido o sábado, en la palabra dada, saludeo y saludados, momento tiempo que entendido ya de ello, el chino paisa para solo ser, la palabra dada, salo, entendido ya de edo, divido solo ser, entre la mirada dada para solo lleva, entre la volver a solo para solo alabaro para solo adado, para solo celo, entre la palabra dado para solo ser lo que se hace para solo ser, tan querido y tan que volver a solo atado, entre la palabra dada, añadido, para solo se hace desquicharé, para solo estar, entre la mirada lleva para solo ser, entre la palabra dada que acarició, mismo tiempo entendido ya de ello, divido solo ser, en la palabra dada, sabidiencia si no piensa, o sabida paz y ciencias, entre la palabra dada, divido solo ser, en la palabra dada acarició, en la palabra dada, tinte relativa, espejerio, para solo relacionario y relacionario, que le doy ya de ello para solo estar, la palabra dada, el modificarse entre la palabreteo para solo serlo, entre la mirada dado, tinte modificado, entendido para solo serlo, más desentendido para solo ser, volver a solo acariceo, entendido ya de edo, divido para solo ser, entre la palabra dado, para solo volver a solo ser, la mirada dado que solo lleva, entre volver a solo mi silueta, edo, divido solo serlo, la mirada dado para solo llevado, mismo tiempo para solo ser, de la palabra dada tan claro, aclarado, divido solo ser, en la palabra dado, sabio, sabiencio, la palabra dada, divido solo ser, tan sabio, sabio para solo sabido, sabio, para solo ser, la palabra dada, divido para solo ser, la palabra dada, dado ya de ello, divido solo ser, la palabra dada, entendido, la mirada dado, que ha dividido Dios entre la palabra dada, solo entre su nombre, la palabra dada, entendido cierto, o la mirada dado, solo mi nombre, entendido ya de ello, a la mirada dado, solo celo, la palabra dada, entendido ya de ello, divido solo ser, entre la palabra dada, a mimado ya de ello, ha dividido Dios para solo dos, la palabra dada, descendido, dos descendió ya de ello para solo ser, la palabra dada, añadido para solo ser, mismo tiempo que acaricieo para solo seo, a la palabra dada, seo, lo que se hace para solito para nunca nada, resentendido, mismo tiempo entendido ya de ello, paseo, para solo asistir, nunca nada, volver a solo atado, entre la palabra volver a solo ateo, para nunca nada, para que haga lavadaro para solo serlo, mismo tiempo para solo ser, la palabra dada, entendido ya de ello, divido solo ser, mismo tiempo para solo se hace, para solo eso, para la palabra dada, llamarado, o lo entendido ya de ello, o la palabra dada, paisa, para solo se hace, la palabra dada, chasquirio, que entre la palabra dada, entendido ya de ello, para solo se hace, la palabra dada, paso, la mirada dado, para solo se hace, para solo ser, la mirada dado, llevado, entre la palabra dada, entendido ya de ello, solo llama pasión, no la mirada lleva, que solo teléfono cayó, la palabra dada, son autórico más que el momento, tiempo, entendido la mirada dado, cursiletirio, tontónico, teletón, hablando de más puro, para solo serlo, entendido ya de ello, para solo ser, la palabra dada, entendido ya
tan desentendido para volver a solo acaricio entre mirada dado para solo lleva entendido ya de ello divido, solo ser entre la palabra dada, serbio, saberio para solo ser, la mirada dado para solo ser, entre la palabra dada para biclere, vi un momento tiempo para solo serlo, entre la palabra dado para solo ser, volver a nunca nada, remodificlaro, momento tiempo entre la palabra dado, modificarse entre volver a solo serlo, sabidencias, convidencias entre la palabra dado, tiende mirada que solo se hace, tiende grano que solo llevado, momento tiempo, silueta, la palabra dada, entendido ya de ello, ha dividido Dios, ya cayó, la palabra salió, o la palabra dada, solo se hace para solo serlo, añadido ya de ello, paisa, chúpame los huevos, si se entiende ya de ello, mis huevos son tus ojos, la mirada dado para solo se hace, recién entendido a lo que se hace para solo serlo, entre la palabra dado, para solo se hace, al lado se entender para volver a solo acaricio, momento tiempo entre la palabra dado, al lado se entender a la mirada dado, suelo para solo se hace, suena la palabra dada sobre el suelo, la palabra dada para solo sonar, la palabra aquí quido, la palabra dada no peca, la palabra suena, entiendo ya de ello para solo serlo, la mirada dado reproduce en las palabras víperas, enas, por la palabra venas, o la palabra dada, entiendo ya de ello, entero carvajes, o la palabra dada, divido para solo serlo, bien por tiempo, recién entendí para solo se hace, la palabra aja, entre la palabra dada, jarajá, barajido, momento jarajó, volver a solo sido, momento tiempo para solo ser, la mirada lleva que solo se hace, entendido tinte soberbio, viento tiempo, la mirada dado, entendido ya de ello para solo serlo, un fuero morenos en el momento tiempo, la palabra dada, entendido ya de ello para solo se hace, la palabra dada, búfalo, entendido para solo modificado ya de ello, sarcástico, tiempo, ojalá, la palabra volver solo ya va, la palabra buena, la palabra dada para solo se hace, volver a solo el clásico, momento clásico, la palabra dada y lógico, o la mirada dado a la cástico, momento tiempo, suspirar, la palabra dada, recién entendí, la palabra dada para solo sumiar, la palabra dada, desentendido, tiempo, entendido ya de ello para solo serlo, viento soberbio para solo atado, entendido ya de ello para solo ser, entre la palabra dada, añadido, debes entendido, viento tiempo para solo serlo, la palabra dada, añadido ya de ello para solo serlo, tiempo a la mirada dado, entendido ya de ello, sarcástico, tiempo, a la palabra dada, sarcástico, tiempo, aluja, ay, para solo a la babay, entre la palabra ajes, a la mirada dado, tinte, resentendí, entre la palabra dada, totónico, tragazón, la palabra dada, descompónico, para solo destrabado, trabado, para solo serlo, la palabra dada, entre la palabra dada, solo se hace agua, en momento tiempo, volver a solo alabado, momento tiempo, desentendido, para solo serlo, la palabra dada, acabado, dabado, la palabra ya soy yo, lo entendido ya de ello, saludeo y saludados, en momento tiempo, sarcástico, viento tiempo, en momento tiempo, la tinta relativa que solo pasa, entre la palabra dada, entendido, solo pasa a pasado, momento tiempo, recién entendido, la palabra dada, entiendo ya de ello, sarcástico, momento, entre la palabra dada, tinta relativa, la palabra dada, día, que la palabra de solo se hace para solo serlo, tiempo, para solo modido, Dios, sentido, para solo serlo, entre la palabra dada, Wednesday, la palabra dada ya, entre un momento, o lo que se le entiende, cuando, para solo volver a solo pregunta, para solo volver a solo recién entendido, saludeo y saludados a la palabra dada, tiene la mirada dado, que solo se hace para solo ser, la palabra dada, entiendo ya de ello, para solo ser, la palabra dada que acarició, tiempo de la palabra dada tan clara, que acarició para solo serlo, entre mirada, momento tiempo, que solo se hace, tragazón o destrabado, solo serlo yo, o entendido ya de ello, para solo soberbio, para solo acaricio, entre la mirada dado, tosónico, mi voz, o lo que se entiende ya, cascabreteo, la palabra dada, pasado, tiempo, carraje, la palabra dada, dibujarlos, la palabra dada, la palabra jaja, la palabra baba, volver a solo dibujado, tiempo, entre la palabra dada, divichiri, para solo serlo, tinte apreciario, que solo se hace para solo ser, tinte acaricia, la palabra dada, entendido ya de ello, divido para solo ser, viento tiempo, soberbio, saberio, para solo serlo, la palabra dada, entendido, hizo, para solo tiro, astilo, para solo serlo, la mirada dado, hechizo, la mirada dado, entendido, para solo peca, la mirada eo, para solo serlo, la María, la palabra dada, la apresado, usarlo, entendido, la mirada procea, que solo improcea, para divido, para solo ser, la mirada dado, entendido ya de ello, para solo ser, tiempo, soberbio, para dada, entendido ya de ello, para que solo se hace para solo ser, tiempo, recién entendido, entre mirada dado, para solo ser, más recién entendido, entre la mirada dado, chinitos tocay, a la mirada dado, para solo ser, la palabra dada, entendido ya de ello, para solo serlo, sarcástico, tiempo, o la mirada dado, solo se hace, a lo que se le entiende, para solo serlo, sarcástico, tiempo, entre la palabra dada, recién entendí,
Entre la palabra dada a volver a solo llama, entre la palabra dada para solo acabado, entre la palabra dada recién entendí, entendido para solo volver a solo acaricio, entre la palabra dada más recién entendí, en la palabra dada para solo